Cali, vamos a dar las que den los atletas que estén y las que no, las hacemos para acá, ¿vale?